King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat ing kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Langin tamu ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Bobet and Lenny Cruz, Cuenco Borlongan family, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph Albert, Alfred and Majel Salonga, Avelina Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Gosum Dulay family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stierwalt, Brian and Marlene Later, Rodolfo Cuenco, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Vency David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago Tantenco, Joe and Nerio Tantenco, Santiago Pangan family, Adolfo Garcia, Fatima Judith Ruezo. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Carlen Cruz, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Zerby and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emilu Di Giacomo, Ruth and Leo, Jay, Tay and Marty, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Juan and Maribel Kayanan, Charish Dinhochan, Marcelina Jomar, Ivy, Ashley, Jinro, and Aldrin Paul Santos, Amy Lou Nicdao, Erickson, Elizer and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malbar, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jane Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Irene Castro, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ched Alfonso, Lynn John Bondoc, Alan and Nenette Lapira, Selgo Shoko, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Jerome Mendoza, Lucy Sunglao. Para king malagwang kapaldanan, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Oret Austin, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Susan Santiago, Romeo and Nenita Cruz, Ezekiel Hinco, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Baby and Princess Serrano, Sophie Romero, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Domingo Barbo, Lydia Giao, Fernando Danganan, Joseph Ferrer, Carmelino Giao, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Agido Sahagun, Billie Jean Pineda, Clarita Gozum, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Vicente and Juanita Regala, Elfrida Manipor, Len Castro, Eliseo and Laura Medina, Encarnacion Mateo, Sonia Bea Aquino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Irenea Kiambao, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Ana Marigilas, Epifania Liangco, Melchor, Jaime, John John and Reynaldo David, Angelina, Victor, Myra and Martin Tantengco, Debbie Lim, Bert Soriano, Aline and Minnie Laquindanum, Maria Alexis Ocampo, Lulu Cauling, Ronaldo Lopez, Abelardo Marcial, Lizelle Tungol, Analisa Jamela and Maria Cristina Garcia, Rosalina, Alberto, Archie Rodriguez, Mary Ann Cuenco, Dentor Nuki, Titus Parbo, Francia Sandig, Perlita and Danilo Serrano, Ising Calma, Justin Francisco. Para king kapayapan ding kaladua da di Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Ruben Senior, Angelo, Maria Miguel, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Alfredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Fulgencio, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Lucina, Maria, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Crisanta, Roxanne, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambilina, Among Popong, George, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Cathelina, Berta, Marivic, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catherine, Cathelina, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Agustin, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Idelfonso, Elizabeth, Lorenzo, Adelfa, Bernardita, Teresita, Linda Daag, Ryan, Maria Mirna, Corazon, Amor, Benjamin, Amelia, Tomas, George de Leon, Benjamin de Mesa, Angel, Jaime, Amalia, Leonora, Agustin, Martin, Carlita, Cayetano, Ricardo, and Christopher Chan, Benjamin Calagin, Angel, Atalia, Marcelino, Mercedes, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Alejandro, at Maxima, at kareng angga pung kaladua king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, gaganakan taya pu ngeni ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu pu na sana kapamilatan niting kapagmasusyan, lalu na katamung ilapit ning Dios king metung at metung, king familia tamu, at king banua. Tahimik tayu pu saguling purian at pasalamatan ing Ginung Dios king pamanuli na king Dios Ibpa na banua. Yagkas ta pu magnanagnan ing kapanisyan Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, king ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e mi sana panamdaman ing mipaimburisan kami, nune pasiknangan mu kami king kapanwalan a manatili ya i Kristong kayabe mi karing kekeng kapatad, angga king kapupusan ning yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang depat na ampo ning tiru nang Jesus, ibat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakuan yang panabilin king kapamilatan ning Banal a Espiritu karing taung pinili nang antimong keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios. At inyang makatipun la nganang minye panabilin karela. E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku ning Ibpa, a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan ning danum, dapot ikayu e binang lambat, ibat king aldo iti mangabinyag kayu king Espiritu Santo. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ding apostol, at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan ing Israel king kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo. At e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot mikatmuan kayung upaya potang datang ne kekayu ing Espiritu Santo. At ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan a Judea at Samaria, at angga na karing sikoti ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua. Kabang makalawe la keya at ing biga, pimpanan ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya. Inyang bigla lang linto king arapan na ring adua kataung makaimalan maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, Bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu neng ikit mitas king banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikong sablang tau, makpak kayu, king mitmung tula king Dios, kulisak kayu, uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilug a yatu, ya ing Aring sakdal degulan. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trompeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Uling ing Dios, iya ing Ari ning mabilug a yatu, keya dalit kayung kapurian. Mag-ari ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung trono na. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslag a nanalasan ning Dios ding kekayung kaisipan ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan, ing pengaku nang ibie karing banal at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo at milukluk keya king banua. King dane wanan ning Dios. Inya atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maygit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning iglesia. At ing iglesia, ya ing katawan nang Kristo, ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyo, kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panahun. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus karing 11 at sinabi na karela, "Munta kayu king mabilug a yatu, panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ninuman maniwala at paminyag, miligtas ya. Dapot ninuman e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapagpalwal lang demonyu, makapanyabi lang aliwang amanu, agyang talnan da la ring ubingan, e la o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la." Kaybat nang migsalita karela ing Ginung Jesus, mitas ya banua, at linukluk ya dane nang wanan ning Dios. Meko la ring alagad at menaral la karing sablang lugal. Sinopan na la ning Ginu king obrang iti at pepatunayan na ing panaral dang kapamilatan na ning binye nang upaya karela, upayang makagawang mala. Amen. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Magfiesta la kasi rening aduang baryu tamu, San Nicolas ampo San Juan ne pu. Anya, itamu mu pung atyu keti. Pagmasusyan taya pu ngening Domingo, abanggit ku nandin, ing pamaitas na banua ning Ginu. Mibalik ne king Ibpa, anting sabi na. Meyari na mepupus na ing obra na keti king yatu, kailangan neng mukyat mitas banua. Balu tayu ngan pu ing kabaldugan na nini, para king kasalpantayanan tamu, na biklat ne ning Ginu ing banua para kekatamu ngan. Datang ing panahun, itamu man, mitas tamu banua ban akayabe na ning Ginu. Pero maluat pa ita. E ta pa isipan ita. Bisa na ko waring mate at mukyat banua. Ali pu. So, e ta pa isipan ita. Ing kutang nanung kabaldugan na ngeni, konkretu ngeni, niting kafiestan ning pamaitas na banua ning Ginu. Adua mu pung bage. Mumuna ini. Minsan pu minukyat ku Baguio, abe ko reng kakaluguran ku. Pilan ke pung aldo karin, mamangan, magpainawa, matudtud, kwentuhan, mamasyal, at nakekasaya. Oneng kalabas na nita, kailangan na keng muli. Kabang pati pa kami, ing metung kakaluguran at nekalungkut, kitang na kanaku, "Among, obat kailangan mayari ing e gana-gana? Yari na ing bakasyun mi, yari na ing kasuelu mi, so ngeni tipa na kami." Malungkut ya, ngana, obat kailangan mayari ing e gana-gana? Ngaku kaya, e mayayari ini. Porke ba tipa ta na, mayari na, ali. Ing aranasan tamu, ing pamiyabe-abe tamu, ing tula tamu, ing painawa tamu, mitanam karing pusu tamu. At andat mapagal tamu, andat agaganaka tamu ini, balik-balikan tamu. Mengari yang talaga, pikukuanan tamung danum, ban kanita, mipreskuan tamu balang aldo ning bie tamu, ala ta man Baguio. Kaya pu, ing Ginu, meyari na ing obra na keti king yatu. Pero meyari, ali. Aganaka da ring alagad na, pepaganaka da kekatamu, anggang ngeni agaganaka tamu, balikan taya. Yang balamu talaga, pikukuanan tamung grasya ampong inspirasyun, ban kanita misadsad tamu keti king bie sulip, angga king ituki na katamu banua. Okay? Kadua pu ini. Minsan bengi, atin kung kakaluguran, mig-text ya kanaku. Ngana, "Among, mayari ngan pu siguru ini," ngana. "Mayari ngan siguru ini." Tinext na ku makanyan, uling balu ku no ya manibatan. Kamate-mate nang mana, kaybat-aybat dang mikawaning miasawa, melakwan ya kaya ing anak, ngeni kailangan mag-obra yang makataduang beses, ban neng atustusan ing gastusan na ning familia na. Magkasakit ya. Aintindian ku. Anya nganang sinabi, "Among, mayari ngan siguru iti." Opu, mayari ngan ing e gana-gana, meyari na ing obra na ning Ginu tang Jesucristo. Bisa tamu o ali, mayari ngan at sumulung tamu king bie. Pati ing pandemya ngeni, bisa tamu o ali, bisa ya ing virus o ali, mayari ngan iti. Kaybat sumulung tamung anting ordinaryu king bieng balu tamu. Aduang bage, e mayari ampon mayari na. E mapupus ampong mapupus ing e gana-gana. Balamu adua lang katutuan salungat deni, pero ali pu, misusundu ing bie kabang mabibie tamu. Asahan yu pu ita. Misundu ing bie kabang mabie tamu. Lakwan da katamu man ding aliwa, likwanan na katamu ning Ginu, susundu ta ngeni ing obra na. At panayan tamu potang mibalik yang pisibayu, ban kanita ituki na katamung mitas banua. Ating mayayari, ating e mayayari. Ining kuwentu na pu at katutuan ning bie. Amen. Amen. Balu ye pu siguru itang kanta nang Kuh Ledesma. Mag-Kuh Ledesma ku pa. Ang lahat ng bagay ay may wakas, tulad din ng pag-ibig mo, ngunit nabubuhay kung singwagas ng pag-ibig ko sa'yo. Ating magwakas at ating e magwakas. Misusundu mu ing bie. Amen. Amen. Atin ku pung kuwentu kekayu. Kapilan ke pa mu pu aranasan ini. Megmisa ku pung bete. So, detang usual pangadi, usual bendisyun, usual kanta, idala da ka sana. Kaybat mayari ya pu ing misa. Kayari na ning misa, migsalita ya ing babai. Tilan la kadi ing babai, ining asawa na ning miang ubie, ing asawa nang lalaki mete ya. At ngana mu pung sinabi, "Papa, saupan mu kung magbante karing anak ta. E mu ke pa buren, antabayanan mu ke pa anggang ala na ka." Ita pu ing kabaldugan ning pamaitas na banua ning Ginu. Ala ne, pero atyu ya pa. Mepupus ne, pero misusundu pa ing kuwentu na. Amen. Ipasiag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus keya, Ginu, e mu ke sana lalakwan. Itamu ngan. Ginu, e mu ke sana lalakwan. Ban ing Ginung Jesus, damdaman no ring kekatang panalangin, para karing magobra king pangalaganap ning keyang mayap a balita, at ding e manakit aldo-aldo ing magobra yang kayabe ra. Inya nga tamung manalangin king Ginu. Ginu, e mu ke sana lalakwan. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para karing sasalpantayang bininyagan dapot makanyan man e parating manakit king ya ing Talapagligtas a makibandi karela. Inya nga tamung manalangin king Ginu. Ginu, e mu ke sana lalakwan. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para king yatung pakamalan na, uling e na parating akakit king ing tune kapayapan manibatan keya. Inya nga tamung manalangin. Ginu, e mu ke sana lalakwan. Ban damdaman no ring kekatang panalangin para karing daranup at magkasakit, uling e ra parating akakit king ing Ginu malapit ya karela. Inya nga tamung manalangin. Ginu, e mu ke sana lalakwan. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Johanna Marie De Leon, Abigail Giao, Juanita Manyalak, Mary Claire Columna, Michael Bodin, Henedina Bituin, Bel Torres, Alfredo Aguilar, Emilu Calma, Emily Sikat, Ryan Luis Villanueva, Marian Claire Santiago, Gian Carlo de Dios. At para pu karing intensyon da ri Sally Lanuza, i Henry, Angel Salas, Marlin Sabado, Among Sani Lumanog. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Mang Monica Castro, Sister Jean Mary Guanlao, Apung Justa Guanlao. At para pu karing kekatamung media group, para karing familia tamu, ring anak tamu, renggang sablang minuna na kekatamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu ke lalakwan at e mu ke paburen kapilan man. Iti pengaku mu king Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, tanggapan mu reting kekaming ain, ngening pagmasusyan mi ing pamaitas na banuang Jesucristo. Mananu na sang ding kayang kalam, saupan da keng mitas kayabe na, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamayubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na lang Jesus ding kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding anggang kapatad a pari, ding kekaming makatua, at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Sumban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Patawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, pakisabi pung mayap karing gang kematen, at dakal na no na naman pu ring mamamate kekatamu. Pakisabi pung mayap. Ing pisasabian keng kutkutan, e ko pu makitratus keng sepulturero. Ing pamakisabi dapat king opisina at nanuman babayaran yu dapat makaresibu. Aliwa ta na pu patakaran. E ne kasabi ing sepulturero alang mareresibu, ali pu. Dapat king opisina at dapat maresibu ngan ing babayaran yu. Okay? Ita pu ing mumunang pakisabi. Kadua pu, malunus ko pu kanaku. E da ko ngan adinan oras para pagmisa ko ring mete yu. Atin pung me-schedule minsan, alas 7, alas 8, alas 9, misang mete. Mate ku pu kanita. So, pakisabi pung mayap. Nung ya mu rin aldo ing pamaglibing ning mete yu, piyabe ta na la mu pu. Ala naman marok, e naman bawal, e naman labag karing ari-ari ya, ing miyagnan la ring misang mete tamu. Kaburi da pu ring mete atin lang kayagnan. So, please pu pakisabi. E itang buri yu solu ya ing misa, ikayung kikyak. Abe yu pu ring aliwang kematen mu naman, lalung-lalu na pu ngeni, talagang masakit ngeni. Sunud-sunud na no naman deng mete. So, mamie ku pung schedule, nung ala mu rin kasal, neng Sabadu ampong Domingung alas 3 ning gatpanapun, nung atin kong lilibing mete, piyagnan ta na la mu pu karing schedule a reni. At sasabian ku, libri la ring misang a reni. Ala kong intindian. Okay? Pero nung aliwa schedule, buri yu sarili misa, ikong bala. Okay. So, ita pu. Kadua pu, pasalamat tamu pu karing Betisenians king Winnipeg, Canada. Megpadala la pu para panyali tamu keng community pantry keng dulang nang Santiago. Dakal a dakal a salamat pu karing kabalen tamu king Winnipeg, Canada. Ini pung daratang a Domingo, panyali ta lang abias, detang gang pepadala da pu. Salamat pu karela ngan. Kapanyausan pu karing paring ma-ordain, Reverend Jefferson Bacani ning Pulung Masle, Guagua, Reverend J. Car Silva ning San Fernando, Reverend John Zenon Tulio ning Mexico. Ma-ordain la pu keng June 12, 2021. Yeah. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ban manalangin. Abe-abe tamu pung manalangin para king metung at metung. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Na ing assignment tamu. Ini pu ing simpleng assignment tamu bukas, kagising yu, kagising bukas, talanga ko banua, at manalangin ko king Ginung minukyat banua. Amen pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu.